Ogu gutandikire n'ekitambo kya misa na bwanyima ba chairman bahaireyo okushaba kwabo barikwenda ngu babongyeze emishahara kandi oku nikwo Minisita Raphael Magezi abagarukiremu. Emiruka 31 buri muruka ei ndikugambira hati omu sente z'omwaka ogu buri muruka tuguhire 25 miliyoni ei ndikugambira eshaaha egi. Twaza kuhika omu kwezi kwa 6 buri muruka aha miruka yanyu 301 nibiza kuba biine 100 miliyoni buri muruka. Aha mukoro ogu, MP ahabwa Isingiro South ashabire Minisita Magezi kurabira omu minisitule y'ebyanga ei arikukurira kureeba ngu yabongyera aha buheereza omu magomborora gaabo hamwe na za tawuni kanso. Ndashaba munywani wangye ow'omunda, mbwenu nanye wankoreraho nkaako ndyashemererwa. Waaba oragaba esente za opare na parish development model, nakushaba Isingiro South, Isingiro District ogireebesege n'amaisho marungi munonga. Nakweshengyereza Isingiro District okutwarira hamwe. Akaibo kazobo enkwata erungi egira ki engaro ibiri n'okugira ki tumuna kusobuka yaba nabisa nimwenda ki. Obusinge obu obu Ruhanga ariho natugamba ngu n'abahiirwe, reka bugumizemu omu magara gaitu, bugumizemu omu maka gaitu, bugumizemu n'omu constituency yaitu egi. MP wa Isingiro South, Alex Bakunda Byarugaba, abaire nasiima Ruhanga ahabw'okumukiza endwara eyamazire obwire erikumuteganisa. Gashakwa Felix Nduhura. Orukuru.